Viral guys, lihatlah apa yang dilakukan oleh pemotor ini. Di dalam video tersebut terlihat seorang pemotor yang sedang berhenti di depan mobil. Mobil itu pun terus membunyikan klaksonnya ke arah si pemotor. Merasa terganggu, lihatlah apa yang dilakukan oleh pemotor ini guys. Hahaha, untung aja nggak beneran ya guys ya. Gimana nih menurut kalian? Jangan lupa subscribe dan komen di bawah ya.